đại bồng cổ sở chân rồng trung trang sầm tai nếu khôn ông maha bệ đập biên là sâu tì khe ni cai mấy đạo lệ đạo phật mùi hàng trong nâng vợ ông sầm tai chỉ mùi nâng bệ an non nâng tha nè na nị mùi để ban của rốt bồ chi nơ sợi ra rồi có bệ chết đây rồi bỏ bệ sầm ma sam phốt bệ phật chế cập phốt xa việt phốt hai nâng bệ chào chặt thập phốt đây chỉ nè cục cơn riêng กรุบกรองได้ใดประกอบได้ทั่วนั้นคือบ้านสำหรับบนกสอชราณะอย่างนั้นปฏิบัติศาสตร์ยังอะไรนี้เตรียมครูนำไปนั่งเตอร์ทวายบุญกุมในพระบรมศพพระบาทพระกรุณาชีวิตดำกรเลยทบงในพระองค์ตรงบ้านสายตีบุญกุศลให้สมไปยื่นต่างอักเนียบบ้านโจลเตอร์ทวายบุญกุมเชิด ปีจำง่ายทางมกแปรบรมเดชเวียงก็ได้ปัญไตตัดเจ็ดบ่อยยืนเชียร์คลานในกรดเลือกดาวกระกุนหรือว่าบ่อองนั้นก็สมรักบนกสาวพองได้เด่นโปรบ่อองเชียร์เบียนยุกบันไดขมายนั้นสมบัติบ่อนะหายยืนก็เพื่อตกน้องเจ็ดพองเตอร์น้องกระดาษบานเตอร์ทางมกแปรบรมเดชเวียงหรือในเจ็ดเจ็ดนั้นก็ยืนบานเพื่อตกน้องเจ็ดห้า สังฆาตโทษแต่งหลายมันเตียงจังทรงไปได้ประการนาชีวิตดำกอลเลือดบ่งเมียนเป็ดมหาเป็ดในประเทศมหาเม็ดนึงบานไทยตอมเรศาเชียบบาลเนื้อประโรคบักบ่อองอย่างนาก็เนื้อแต่มันอายประเตอบานเนื้อแต่สาวตีบังกดต่อแต่บานเรื่องนี้คือจะเรื่องระบักปัญญาทันในการลายหมอหายคือจะสัจจะโทษแต่ คือเชี่ยเหมือนรวยเก่งเหมือนพ่อดำปีกาวินีเต้ก็นะตกกระสัจจะนั่งเนื้อแต่เมียนประกอบจังส่งไปเนื้อขนมเป็นนี่แต่ตกกระสัจจะหรือก็ตกหัดตกนั่งเหมือนตอนประกอบแล้วยืนกับปงแต่ทัดเนื้อขนมสิได้ซอกเซ็งเซ็งปัญญาสิได้ซอกนั่งก็บอกอังตรงตรัสสมัยคาเกียตกแบกได้วิปารณาแม่ตกตกโปรกาแปรปรวน ก็ได้ไอ้เดาหายเตอร์ส่งไปในประปุเตวดาไอ้นั้นก็เนื้อขนมวิปารณาแบบตกหรือก็เนื้อขนมสังคาแบบตกอีโปรสังคานั้นเมียนกาคาต่างการลดเตอร์จิตทอมัดดาโดยฉะนั้นได้ตกนั้นคือเมียนจิตูเตอร์ให้ครบไปเวลีต่างอัครันแต่ขณะคละวิอัตเมียนเนื้อตกหัดตกนั่งเนื้อขนมสมาหาบินโนตันนี้ นั่งคือสมัยปีสัจจะนิเตศนะสมัยปีตกนั่งเมียนตกหัดตกนะวิปารณาแบบตกสังฆาแบบตกปัจจัยชันแบบตกอปัจจัยชันแบบตกไอ้นั้นคือเมียนสมัยจังตกหัดตกนั่งคือตกเมียนธรรมดาโดยเฉียชื่อกายชื่อจิตไอ้นั้นนั่นคือจิตตกหัดตกจิตตกขเวตันนี้ในการลาง ปัญหาให้ดอกเตอร์วิปารณามาตกส่งไปสิได้สอกนั่งกบงแต่ซอยสอกโปรเมียนโปรบานโปรสกับเพียเชียนนี่ละอ้อละไอ้นั้นปัญหาสิได้สอกนั้นก็ชมุทัดตกได้ไปโปรกงแต่แปรปรวนเอาชมุทัดสอกได้ปัญหาสอกนองกาแปรปรวนจับจิตตกไปหนอได้นะให้สังฆาตกนั้นคือถ้าตู้เตอร์แต่มาดองเลือกเลงจะแปรหนึ่งเปลี่ยนมวยเชิง คือในขนมสังฆาตกโทได้แบบประเตยในขนมเตภูมิกะโทเตภูมิกะภูมินั้นคือถ้าภูมิดังใบเมียนกามาเวจระภูมิรูปาเวจระภูมิอรูปาเวจระภูมินั้นคือจับที่สังฆาตกนะในขนมมนุษย์เตวดาไอ้นั่งปรุงนั้นก็จับที่ตกได้จับที่สังฆาตก โดยเฉพาะเนี่ยนะเนี่ยนะก็เตยแต่ตัวเยอะในสิ่งใดตกนั่งจิตความมัดตาได้มันอาจจะลองพอดในสิ่งใดตกนั่งบานเตยไปโปรกงปุ้งแต่ในขนมสังคาชีวิตยื่นอะไรนั่นคือจิตตัวสังคาสลับต่อให้ไอสังคานั่นคือแปรปรวนเรียงรอดไงฉันชีวิตยื่นอะไรนั่นคือเมียนแต่ตกเตยในกงปุ้งแต่ไปโปรเตยต่างในให้นั่งหลุดโนคือเมียนแต่ตกเตยมายื่นไฟรอบ สอกสิได้สอกนั่งสอกหาเวทนีนั่งตึงตัวนั่งบรรดาสอกเวทนีนั่งก็บอกสังกรุโจนขนมตกพองได้ได้วิปารณามาตกคือตกในการแปรปรวนมันต่างเนื้อนั่งโดยฉะนั้นสิได้สอกได้ยื่นกระทาสอกสอกแต่งตัวนั่งแม้นจะสอกแบบเรศมาสามปุต
ao chúa thành chỉ sập ấy thế thì bảo ông thằng cướp châu nó khôn ông tốc bên chẳng ọt nâng sập dương cần lòng một dương lọp chụp hai sập pro ca chụp chôm sập pro ca ban liệp ban sạc ca ra ban chuột thật ở đây chẳng ọt nâng vận tài sập chẳng ọt nâng miên bàn tăng nâu ấy bài ca mình tăng nâu nâng ấy này chúa thả tốc nâng thật à chẳng tu chỉ vật ở lâu ní cứ tốc sạp tàu hài tốc sạp cướp cướp nia chẳng ọt miên nè na muối để tham mình tốc thế và dương thằng kê pin đất tờ tam thì đây tốc nâng cơ đoan thả muối nêu khả năng vị phà ra na mà tốc muối nêu khả năng tốc hạt tốc tốc hạt sập hiệu về ấy nâng là cơ đoan để thả vị ở toàn châu đào tốc hạ về từ đây tam lầu cái đi gặp lầu chẹt gặp bàn tay về nêu khả năng vị phà ra na mà tốc rứa con nêu khả năng song kha là tốc ấy chẳng tới cứ sắt để tốc tốc tầng ở hạt miền cây ruồi tê tam bất chi vật dương ở lâu nâng cứ nêu khôn ông tốc sạp tỏ hai còn tại hạt bàn băng thà chi vật nâng cứ chỉ tốc nâng tai phần nọ tại tam bất cứ chi vật nâng cùng phong để thật nêu khôn ông tốc khả đây là sạch chạ sạp tỏ hai tu hai đôi chân hai ca cầm nọ đăng nêu tốc khơi tu tốc pê na cỏ bàn đây hạt miền to thà pê ni mền tốc cầm nọt mình bàn ấy thế tam bất phê na có chỉ tốc sạp tỏ hai nâng mình khó chông ấy thế phê na có tốc phê na có tốc cứ đợi ạc hà trom nơi mình bàn cực phê về lìa tầng ọt nà cực phê về lìa nâng cứ chỉ tu tốc sạp tỏ hai đòi chi mình rui kích mình phó tâm phi tốc nâng tê bì bro chỉ vất đây còn phung thể rốt nâu nâng cứ tu tốc sạp tỏ hai nhật chôm cả nà khôn chắc chế bình chân á thì nà xong bây thì thả khăn ông phê nâng ọt miên tốc hà vê tình y ông bà thả ọt miên tốc hà vê tình y miên trăm tè ủ bê kha rưu có ai miên tật ọt sốc rưu có sao mình đó nè vần tái có chỉ tốc sạp đào y vê tình y đây chỉ sốc nâng có nơi để bài bùl nè nơi bài bùl chân tốc bồ ca bài bùl nơi bê vận tài tiền nâng lên bài pruol tới chỉ dạng này dạng nô kịch mình rui chi mình phớt xong mình hú hầm pí cả bài pruol nâng tê sự đây sọc krup bài dạng tầng ó nâng trâu rồi lướt băng tới đòi mình ai tăng nơi ban du hoàng vài tế tốc mình chôn một đỏ tiền đôi chân này nâng khăn ông viên vô tà xong xa ní cư chi chùm rung tốc tờ hai cư chi cần lại tốc bà tờ hai mình ai chi tờ nà phót tê tục này mình men chia và ha ta phải cạnh thế cứ chia cạnh ở đâu cầm nọt đằng thế nào mình ai lẹt bằng bàn đòi phiêu mình đi ai nô bàn thế đến từ đây tục nấn cứ lẹt mình bàn thế nông ba chục bàn nấn cứ tục nấn được thằng nông ở đây giờ sạch chạ thua tục hạ đây giờ sạch chạ miền cây cù cầm nọt đằng cứ score được tục nấn còn là tục nấn cư khơi tục nấn bất bộc cát đại mình men chia sạt mình men chia bộc cố cư chia sự phiêu vẹt chia thò mà chia để hào tha sạch chạ cư là bọc bật tục bật tục bật nấn cư tục mình phải prul tục mình men chia dương tục mình men chia khluôn là bọc cả na quần cha mình men chia khluôn là bọc nhiệt nhóm mình men chia tục là bọc mình núp tục là bọc tê và đà tê cư chia tục kha đây là sạch chạ cư chia tục đại miền bất cư chia bo là ma tật thổ tốc đại chỉ bo là mặt thô năng ai đây bậc cô khơi đại sạch chạy nhiệt nô sạch chạy nhiên khơi tốc năng là khơi tốc năng tam bất đào khơi tốc năng ắt miên tư chở lâm chở muôi sát bậc cô tu luôn ấy bẩn tách bẩn tu sao ắt miên thả dương nè tốc dương nè lủng ba ấy thế cứ khơi tu ba nhật khan năng cứ chỉ tốc ba nhật khan năng cứ chỉ tốc khả đại sạch chạy năng tai mặt đòn nè hãy tốc sạch chạ nó có cư chìa bàn nhạc hàn đằng ai mình mềm dương về phót ẩm phi tu luôn rồi bỏ dương tờ dương ạc biên được nông tốc tế tốc nó có mềm chìa bỏ dương đại đại tu bàn nhạc hàn tay bằng nó đại chìa tu tục đằng hãy tốc đằng ấy đại chìa tu bàn nhạc hàn nô được chứ nế khơi tốc nâng cư chìa sạch hiệu vẹt bò rồi mặt khơi chìa sạch chạ thổ ạc bàn khơi tốc đời ca ca, đời ca cha, đời ca chư, đời ca slap, chia đà nâng, chia sạp chia bọc cơ, khơi chia nâng tha dương nè ca, khơi chia ri tha dương nè cha, nè khơi chia thi tha dương nè chư, khơi slap tha dương nè slap ấy nâng ọt tế, cứ khơi chia, cứ ca co ca lá này khẳng, khơi chia ri, cứ ca chắc tròn kia tới này khẳng,
khơi chia thị cư chừng ngư đồng cát này khăn thiệt khơi mô rõ nát cư cả bài lìa tớ này khăn khơi nế ọt miên khơi chìa xa chìa bọc côn nè tốc nè lùm bài tế cư khăn chẳng ọt đai bọc bật tờ trong đằng anh đã sạch chạy nhiên tớ chăm bạch khơi chìa cho bạc nếu khăn ông sự đầy bật này sạch chạy phù nâng cư khơi chân tớ phót cha âm bí ạ vị trí bàn đo nâu phân nê đọt hoa xa khơi ca bật ấy chỉ mùi nâng ca khơi ca bật khăn ông sạch chạy thô nâng hơi ca nà bà khơi ca bật hai ọt miên tâm ở hà nâng tật thê ấy ca lạng nâng nông tục nâng tiết tê bà khơi tục lục nông mình men chỉ sát tàu hơi mình men chỉ là bọc dương tàu hơi hay thêm đang chỉ tục tiết ta miên chết bật ma ở vây nếu không nông tục nâng trong ban ở vây thì tục nâng ọt miên trong ban ở vây tầng ọt đôi chìa bọc cô để ban score lương chứ bắt đăng thả lương nâng khá đau tê hẳn tên chẳng hơi ọt miên chất ở na đầm bay đăng thả chô tự đây sử ngom nếu không nông lương đầm bay ai ban sóc ban sở bài tịch tui cháy ọt tế tự khơi phương nâng chia sự phiêu vẹn khắp đau nên là ấp nghiên chết đầm bay nâng tự đế sầm ngom nâng không phương bằng to tiệt tề giang ná cao đai là đây là sao vẹn bàn khơi nơi chỉ đây tục nâng chỉ tục vật chạy cho bạc chỉ là bọc khắp đau cua khai cua đồ à chẳng hãi ấp nghiên chọn nâng không tục ấp nghiên trọc căn nâng tục nâng hai chữ luôn tế là hai bàn chia ở đây là sao vẹn nâng mình ai nghiên chết bằng to tiết chia cùng rốt bầm bay xâm rạp sao ta nâng ấp nghiên chia ti bầm bay tiết tế dạng dư phẩm phẩm chia tiết bà rệ nập biến bài xa thì lúc bàn khơi tục hai ông ở hòn nâng rừng rất là ọt miền chia thái cứ thả mình ai nghiên chia bàn to tiết bàn lại đòi xa thì bàn khơi nập tục nâng rừng rất là chạy cho bạc nực nóng sạch chạy nhiệt nâng rồi nà đôi chứ nè ọt miền tâm ở hà thật thê ấy nâng thả nâng đọc đà kết lạng miền cùng đất mùi thả nâng chân thực đê nâng nóng tục đây nếu không phương ấy bằng to thiệt tệ đôi dương tầng ọc nế đâu phê để bàn khơi phương chắc sinh phô sinh thơ đăng chá bắt thay chỉ phương hỏi miên chất ai ná đần bay nâng thực bạc qua phương tiết ọt tê rưu khỏi nhiệt nhôm tầng ọc bàn score sai phương ngạc kì sinh ni ấy để thay chỉ phương chọc tam nhìn trang tam pri phương ấy nâng dương khơi hỏi đăng thả nâng viết cái lại chọc ấy tờ miên chăm bài vô đai thủ rốt thủ nhóc ấy cái lại nâng đần bay ở chọc ấy sưu là ấy nói dương ọt miên chứ ngon thả chọc men rưu men ấy ọt tê rốt đăng thả nâng viết chọc mình sưu là ai chlap ấy tiệt phong chẳng tới dương đăng chắc bạc tư hình chăng ạ đối chứ nâng ọt miên chết ấy xông bay hình tích đuôi đần bay thì chăng bạc cái lại chọc nâng tê ở miền trăng bạc tế cao na ba bộ cô bàn khơi tục nâng cho bà hái ở miền trọc căn nâng tục nâng thai chỉ luôn ấy bằng to tiệt tế ở miền chỉ đây bạc na nông tục nâng bằng to tiệt hà xôm ai luôn bàn chia dạng này bàn chia dạng nô ấy ở miền chỉ đây bạc na bằng to tiệt tế bộ bàn khơi tục nâng chia cho bà hái còn là cao để bàn khơi tục nâng chia cho bà hái ở miền chỉ đây bạc na trong bàn tục nâng bằng to tiệt tế nè đại dương che tay bạc na trong bàn dạng này trong bàn dạng nốt mô còn phí ấy cứ mô còn phí mình toàn khơi tục nâng tam thì cái đây bếp mình toàn bàn khơi tục nâng chia tục khả ở đây là sạch chạy mà là hai tuần nơi tại miền sự đây bạc na trâu ca trong bàn tục nâng bằng to tiệt đòi ca mình score được tục nâng các bạn ta nơi bê để bàn score được tục nâng cho bà hai nhiệt nhô mở bê để dương score rồi bọn nâng thà chỉ lương cho bà hai ấp miên chết ấy đầm bay vẫn to thà nâng trong từ đai chuẩn lương ấy xong bay tịnh tua dạng ná nữa điện chết nâng vừa ấp cát la ở đây mà đong ấp miên chết nâng cát la hơn thế ấp miên chết cát la thà nâng từ chuẩn lương từ ao từ chạp từ căn lương ấy lên sai với ấp sao thì bố đăng thà đài hời đấy chứ nè hạt miên chất bật ra bằng to tiệt lời nếu khá nông ca bỏ ha nếu thì lê đó ở đây dùm mẹn nếu khá nông bà đà thật ha khá lục ban xâm tay dùm pi mẹ khá sạch chạc đầy miên kịch nông ca chùm ra ơn nếu bà đê bà tia đầm bây bà đà tiên của đôi chia bỏ ha nếu thì lê chẳng lai chẳng buông đôi chia ri chạy bỏ rõ chạp bụi chào để miên chất ạc rõ dọc tư xâm lạp nơi tư tiệm khởi na này nó cô nấm hãy có dọc chào nó cắt cò đòi đào được mất hãy chào nâng cao đời ri chạy bỏ rõ
nay bây giờ thiệt nâng sầm lạp hai chao đang ọt ai rốt mà bên bàn tê ọt ai mà to khắp áo thamay đừng bây nâng thả ở rốt bàn to tiết bàn dạng nà đến nâng khăn ông ở đây mẹ đại miên ca bảo hà nâng kì lê bảo bàn thơ ở chị cho bàn nâng khăn ông tục thái kì lê nâng vừa ọt ca lăng bàn to tiết tê vừa ọt hay ọt miên ca bàn to tiết tê nâng phê đại ở đây mẹ bàn bảo hà nâng kì lê ở đô chia rồi chạy bỏ rõ rưu cầu bất chật hiết bàn cắt nâu co rồi bác bụi cháu tặng áo hỏi đạch lẹ cho hồng bì xa mà hơi cứ thả cháu nâng mình ai dưới rô riêng miên chỉ vất bàn bàn to tiết dạng ná đến nâu khăn ông ca bỏ hà kể lẽ nâng còn đôi khăn nhiệt đá cà nà ba cầm bất ở đây dùm mẹ bàn cắt đạch nâu kể lẽ áo hơi cứ nà kể lẽ nâng mình ai miên ca bẩm ma từ mục tiết bàn tế cứ bị chọc sọc trục áo hơi đến thấy tam khoa mặt đá thì lẽ là bao thôi chưa để nơi miên che thể miên hô hai nâng lẽ mà đoan hai nơi cai mà đoan tiên lẽ mà đoan hai nơi cai mà đoan tiên chuôn cổ ban thu xa làm pi thì đây khăn cao ca sờ lanh ca sọp ca chỉ là chỉ liên đi ấy chân tư chuôn có việc tan tăng đôi kể lẽ ba ba còn sau kể lẽ ốp bạc kể lẽ nâng tầng o chân tư vì mình tiền tọt y tế đời xa tay mình toàn phở ha nơi kể lẽ nâng đôi ở đây giờ mẹ ở đây giờ mẹ mình toàn cả là lo hết kể lẽ nâng với chế tâm biến chỉ đương thoa mặt đá này sự một tự dạ sạch chạ nâng thì anh sự một tự dạ tu sự một tự dạ sạch chạ đây chỉ hai nó mọi cả tốt cứ toàn là ha nâng cao ná ba mình toàn phở ha đôi ở đây giờ mẹ ở đây chỉ sự một chế tế thì là những vị chế tạo tu này ti làm bây ai cả tục còn to tiền đôi chị đam chờ thọ mặt đa để cái cắt mề rồi còn cắt đa mấy những vị ai bóc phần lô nơi truôi còn to tiền bàn về mền chị đam sao đó mền chị đam sao đam đồn đam ấy những ai đã cắt đa đó vị ai bóc mề còn to tiền bàn dạng nào mấy nông ca lẹt băng nơi kia lẹt đôi ta tiền kẹp và hàm nạ rồi bảo thôi chân riêng rồi ngái dương cũng nho thả ấy ban dịch nhom nâng không răng sừng ruộng tai vừa tiên là xa sau tai vừa dắt vừa dài tai dùng ra mê tai chết tai vận tai na thật tệ là ở thực tế sa tai miên là ram mình na cu khăng khăng mà đó khăng prep prep cài lang đây mà đòn ấy chân anh đây mà đòn sờ lạnh đây mà đòn cài lang ấy nhom nâng cọ đôi chỉ không răng vừa bòn đây nạt tai nâng cái chuyện riêng bất bình chân cao na ba cái lang nâng mình toàn bà ha đây ở đây mẹ thế cứ cái lang nâng với tai cài chân cái vận tai tôi chỉ giang na sầm ráp sầm ma từ thế rồi bỏ nẹt bạn để bạt thua thằng ông sông bay cái lá cài lang khănong khnia khănong khana na có đói khơi cái lá ba mạc có sao lưng khơi chia chết sọt chân tử để ăn khơi chia luôn dơ cái thế cứ khơi chỉ chết khơi chỉ ác của sao bật rứa có khơi chỉ sạch chặt thua bật chẳng ọt miền khơi chia sạch chia bọc cơ khơi luôn dương nè khăng luôn dương nè sọp luôn dương nè chẳng nái nè đi nè khăng nè nô nè sờ lai nè nô nè sọp nè chẳng nái nè ọt đi cứ khơi chỉ lên nâng cạt lái nè cái lên nâng mình men chỉ sạch mình men chia bọc cơ khơi chăng á nông ca khơi chăng đại chi anu po thì nhiên nô cứ nhiên muối nông ca chấm ra nơi ở đây giùm mẹ rồi bỏ và thôi chôn đây giùm ra mẹ đây chỉ lâu kỳ dẹo và tư ai đừng bay ban giùm ra nơi bạn đều về thể nhiên nâng thôi nè tôi cho nên nếu không nông đồng nào cách bạn để bạn không chịu vất dương riêng rõ khai dương của mình ai đừng bay đừng thả từ tràn kể lấy hả mấy ở đa giờ ở đâu chỉ phải ở đây giờ bọc khôn nó có tề tải vì bố nhưng đăng hai tha cao đá và mình toàn đạch đòi ở đây giờ mẹ tế đây khăn trót đâu từ miên chỉ thoa mặt đà chẳng ấy đây là lãnh cho chúng tôi ấy còn đâu miên chỉ thoa mặt đà chẳng vì bố vì ở toàn đạch vật đạch ở chân đôi đàm nào cắt co ấy nữa vì ở toàn đạch là hai vị chế tài miên chân tờ của bệnh tế sầm rạp nẹ đại miên thì đây sừng rùm nâng chế tài sừng rùm tờ nè sừng rùm tờ ọt miên thà chốc sừng rùm ấy tế ai tờ kể lê nâng bạp cả làng hai có khâm răng sừng rùm trong bởi giác
nơi bị khâu lông nè sơn rùm nơi khăn ông ba thể mau khắc sang vật rạ sơn ân trì yết sang vật rạ sơn ba chỉ yết sơn thì sẽ trở sơn a chi vẹt ba thì sơn thì sơn sơn buôn rồi bao phải bị khâu sang nâng chấn cứ sơn rùm khăn ông bàn đa sơn từng ngày từng phu nó sơn rùm kho sơn đá có sơn rùm sơn bay bát a đầm bay ao sát ao bo thì sơn a bàn to tiền chân tới ở miền kịch hạ trời bạc hai mình xâm đáy ấy không thể trời tiên ở đáy hay trời còn nó thể trời tiên chẳng ọt tôn xâm đáy ấy đi mình chỉ không nên ấy chân tê rồi bỏ lúc nè xâm rùm nâng tục bây chứ thà xâm rùm to từ tiết ban trăm má là nâng vì chỉ rưỡng cái lét ngay khao còn bình tái phê ít trời miên thì đấy xâm rùm đôi chứ nè liền chan nè bọc tê hay chân liền chan ngay nâng gồm ban kết thà tê liền chan vừa ấy và là nghe hô bài chứ đáy lây liền là nghe liền vừa ấy và trực nâng do cha nó mở đu bài kia ra giờ mày liền vừa ấy tiền nó bao vừa ấy pro ấy đàn tây tiền nó hơi mà lạ đài là hình chân 300 bao sầm a ấy tê khỏi ao nó còn 300 cụ bao ấy ột ấy đá thì pro với công tử ruộng công tử lạ tê nó ăn miên cầm đất ấy chân đấy cứ thả chết thật vơi rơi rơi tới a ban liền rồi ngày được nhiệt nhôm được ọc nhiệt nó để a ban là o bản năng nó đòi xa tơ để ngủ đất hai thay mày men ăn ngủ tất cả thà mà chăm ngủ đây đấy cô sai công từng ngủ khăn sai công từng ngủ bạc cất chân riêng rồi thay mà nè mộc mềm bàn ạch nơi tràn đọc cả lâu là nâng vấn đề cứ chơi thầy sầm át bà đa chân tớ khai lấy nâng cường sầu mong sọ ấy chơi thầy đa cụ sầm át nâng cọ sầm át chân thơ đó chơi thầy sầm át chân thơ bán chơi thầy rô nâu sùa nâng gà lê nâng cô anh chân đấy và kết hạ lẹ ọt nghi bán anh chân anh ọt chăm bạch không đăng sừng rôm ọt không lẹ ấy thế anh chân viên miên ấy còn là vì tàn tăng căn ở tràn tờ nâng cô bần tay bà sân chìa bán sừng rôm bà đá sự đây sốc nâng có ca lãn miên bà đá phong đai vừa ọt miên mặt bằng tờ nà tê ca sừng rôm ở ngay một bị bạp nâng khôn tệ bạp nâng bàn bắt khăn ông khả nạn nâng cứ gì đây sốc nâng ca lăng khăn ông khả nạn nâng ẩn miên trăm bạch đỏ ngày sai tê đồ nhiên nhôm nâng ốc bọc tiệt liếm cứ khơi tiệt nâng sát liếm chút liếm sát liếm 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 sát liếm liếm chan nâng bỏ lạc liếm cứ thay chan nâng bỏ lạc hai cô sát liếm tờ hình đấy dạng ná chết đại bà lạc đôi mình tên bà bà còn sao kể lẽ ô bạc kể lẽ từng ai từng cuốn cao nái bà bàn liêng đôi sẽ ta bà than tà để bà liêng đôi sẽ mai sẽ thay dôn được khăn ông sạch chạc thố cứ chật nó bị sát liêm liêm nâng ná vì ở trăm bạch đôi chết khói bàn sát ấy thế cái là rương ca chùm ra ọp rôm chật nâng sát liêm liêm nâng nhiệt nhau mờ mờ đôi chứ sự đây khăn krat khát làng rứ có sự đây dần nền rứ có ca chọc chùm phẹ rứ có bạp xây xây tiết ca khổng nanh ấy ấy mình hiên vơ tiên ấy nâng còn tại dương lẹc liêm đòi miên sở tệ miên sở mà đây cả lại mở cơ ban ác sao nâng ban rụt bốt ban chư ban sầm a tới với sát pe nâng tại mà đó ở miền trăm thà và dân sừng ruộng pe nâng trăm sát đo thay sai ở thế nhiệt nhôm can mà bao liếm bao liếm với sát cả lại trong mà bao nâng tại mà đó nhiệt nhôm mở nâng ấy với sát cả lại nâng nhiệt nhôm liền chan liếm còn đặt nông tức lục đại từ liền liếm chan nâng sát liếm pe nâng giang na ca sừng ruộng chết nâng đôi khi liền chân đấy còn này sừng ruộng bàn phlim chết nâng cứ thật sát phlim tại mà đồn sạp vô lên chẳng nhiệt nhớ nà nâng ngay phần đăng cho thiên á xôm ạ nô mô thần ni nà phát tệ tiên nà kiệt thái dân kênh chê cô sa la cam măng để rê dân mẹ mẹ cài dê nà viên cha mẹ nà ca tình đơn xôm ạ nô mô thần ni sạp nơ phần thua chia bằng tò.